Nous voilà difficile pour abandonner l'orgueil. Et c'est là. Et pendant le moment, ça, on va c'est facile. Pendant le moment, ça, c'est difficile pour faire le moyen là. Et pendant le moment, ça, soudain, pour mourir. Avec les moyens, soudain, pour mourir, la difficile. La difficile. Donc, Dieu peut pécher dans la colonne. On mécanique la haute. Je me suis dit la haute, on est dans la dire. Il a expliqué moi, je vais faire des passions. Je vais cause orgueil. C'est dit, alors ça a passé ici. A passé ici, son frère, il est professionnel tout ça. Il est nécessaire de rentrer son frère, son petit frère. Il rentre son frère là. Puis le lieutenant, il son frère là. Il peut tout faire pour lui, bon, il est nécessaire pour continuer. Comme je dis, tout ça, on a beaucoup de travail, c'est artisan payé, lui mène de temps en temps, mène la feuille, etc. Tout à fait, je nous dis, pour la etc. Chaque fois que nous y là, les frères commencent à jouer. On va aller, M. Fondant, et M. Client va pas gagner, pour avoir une familiarité avec nous. Il vient avec tout, et quand on fait ça, qu'on peut faire, il va enregistrer. Il y a eu tout qui a eu. Depuis là, ça a tellement fait un impact. Ils ont été négatifs sur le CA et comme ça, on a dit des Dieu. Tellement pas pensé si faire des cafés comme ça. Si faire des cafés comme ça, fait ça, comme ça. Les gens ont la vie, ils ont la vie. Si on n'a pas voulu que nous la vie, c'est le cas. Quel est tellement placé pour faire ça dans le monde, pour que nous crédible. Si elle a des secteurs de la vie, elle doit partir. Oh, université. Je dois parler en bleu, parce que pas comme ça. Il y a des autres. Il faut l'entrer, mon gars. Il dit qu'il fait tout ça. Faire il y a rien de profession. Nous avons comme résultat. Il va se oublier. Il y a des choses qui sont pas Dieu. Tu as tout à ton douette. Nous tellement porté, il va penser. Et je suis dit, qui est le choix de ces partenaires de grâce église? Peut-être en plus dans une partie là dedans. Comme vous avez vu sur moi, oui. C'est tout est parti. Et il y a un anglais, on a déjoué hors. On a déjoué hors. Le chrétien, il va leur donner une nuance pour qu'il a découvert, mais nous entendons la parole. Et pour la valencienne, à tout ce qui est, c'est le non. Et pour ça, qui est dans les manifestations, persister dans la vie, c'est orgueil de l'unité comme grâce. Je ne suis pas d'accord pour orgueil parce que l'un des pas un orgueil pour l'ancien. Pas un orgueil pour l'ancien. Des fois, c'est dans l'homme, ça n'est pas qu'on a agir, mais lorsque on sait la guerre, on a évité pour faire pour du plaisir, pour dire que tout le monde dit que ça, mais pour Jésus-Christ. Est-ce que là, ça va faire des trucs? Avant de finir, moi, je suis content j'ai pas de monde dans les gars, dans l'activité, et que ça vient revenir dans le film. Supportez-nous, on va dire comme ça. C'est son image. Vous avez vraiment fait si vous faites passer dans le monde. C'est bien, vous partez terminer. Voilà. Donc là. On a parlé de bébés et du péché à ce qu'il soit façon d'apprendre quelque chose d'ordre sexuel, il d'ordre acquéré, il nous l'a à présent, il d'ordre éthique, d'ordre occulte, sanitaire et ensuite d'ordre criminel. Donc, on va pas nous débarrasser des péchés, nous allons nous déchirer des péchés. Avec sa péché là, il a. Nous avons aussi fait des sacs là. Et on dit, quelqu'un dit pour sac là. Ouais, on va dire, par exemple, juste pour exemple. Regarde, vous considérez ça, vous êtes d'accord en anglais. Amen. C'est ce que là, on va dire des cours pour orgueilleux, remplir l'homme caca puni. Par exemple, jaloux.
Cela a amené en plus. Avant déjà, nous avons encore hypocrite. Soit hypocrite quand même, hypocrite. La cause est suppliée. Là, dans la d'eau, quand même le fou. A toujours tout ça. Même en plus, ça, en plus, ça. On est ça qui est aujourd'hui, ça qui est aujourd'hui, mais tout, mais bon. Les divorces. Mais tout ça, non, mais non. La parole, et pas jouer pour nous défâcher, et nous faut pour aller. Et nous avons ça pour l'exemple, nous avons qui est démantelé, tout ce que nous parlé là. Et temps en temps, là, on a des coches sur la sinon, on va aller essayer. Si nous avons ça fait, nous avons pas de parce que nous avons ça pour nous. Amen, mon Dieu, c'est l'oublié. Et l'oublié, il est façon oublié. Et pas oublier, nous pas ça, c'est nous avons observé. Nous avons suivi. Qui pour nous certainement même comment on vit. Amen, mon Dieu. Et nous allons la parole.
l'évangile là, et puis le Seigneur, pendant laquelle, et nous sentons que nous chaleurer, nous sentons nous l'ouvrir, Seigneur, nous ne pouvons pas crier, nous ne pouvons pas gêner, le temps pas bon, le temps laid, le temps sale, c'est pour le temps qui faut l'enlever, les petits bagages, les temps mauvais, on a un crapaud, on a crié les beaux dans la perte. Et puis, là, c'est qu'elle est en nature, vous faut prier sans hypocrisie. Et vous dites, si vous avez débarrassé de ça, qui me finit avec nous, comment de consécration, et vous l'avez le ciel ouvert dans sa sécurité, et puis, ce sont là, ça passe, si vous regardez, on regarde la vie, ils sont aussi. On regarde la sortie, mais elle est là. Ah, ça va. On regarde la sortie, mais elle est toujours. Et quand vous posez à la prière, le Seigneur, vous remercie, vous faites grâce, vous faites faveur. Oh, merci Seigneur, parce que vous sentez que j'aime là, vous sentez que vous faites grâce, vous sentez une parole encore, vous sentez que vous êtes vous-même, bon, chaque chose qui est là, vous sentez négatif, Seigneur, vous sentez aider, grâce Seigneur, vous avez la prière, avant avec cœur, c'est les cœurs. Et puis, la fontaine qui allait, et on va sous coquin, et puis, on est là, et puis, on va nous dire, et puis, comment vous avez débarrassé? On va débarrasser. On dit, Seigneur, faut tourner dans le temps, pour merci, c'est pour merci, d'accord, pour moi, dans l'esprit naturel, nous merci pour le cœur qui m'a fait dans moi, pour jalousie, Seigneur, pour moi, hypocrisie en dedans, Seigneur, pour hypocrisie, on a donné ce plan dans Seigneur, ça nous a aidé, nettoyer. Vous savez, mais c'est diable. Et tout ça, on va faire c'est diable qui m'arrête au monde. C'est diable qui va au chrétien. Et puis, on fait beaucoup de temps. Alors, on est là. Et puis, on est là. Hypocrisie, il est hypocrisie là, et puis là, il faut qu'elle soit nous merci. Oh Seigneur, nous sommes trouvés, même les notes d'affaires, c'est comme d'Avel, et dans la balle, et que d'Avel, nous sommes une carrière à tout cœur. L'hypocrisie a parti, alléluia. Pourquoi nous sommes légers? L'hypocrisie a l'air, nous ne pas seulement dans le cœur, mais cœur aussi avec nous aussi. Vous commencez à commencer léger là. Pas ça? Pourquoi ça? Même la vie est là, tout c'est bougé là. Vous êtes à la prière. Seigneur, laisse-nous ça, Seigneur. Nous sommes une bonne personne dedans. Nous sommes Seigneur, avec notre frère. Je ne suis pas aidé, je vais faire l'église. Tenez-nous, Seigneur, pour faire de la fête de grâce. Le verset de là, il est enlevé. Vous commencez à la prière. Vous avez chéri. Vous avez un moyen pour nous demander. J'ai fait grâce. J'ai fait grâce, méritable. C'est pour qu'on a rien dans le Seigneur. Parce que nous sommes fait plus de moyens dans le temps. Tout me raille, monde. Et moi, frère, tel. Je me raille. Même si ça a chanté, ça a chanté. Ça dit, ça me parle avec. Ah! Il m'a pas dit qu'à chanter. Et vous, c'est là, et tout le monde. C'est là. Il laisse passer vers le qu'à chanter. Et là, il montait. C'est avec la haine, ça, c'est une chose qui je sais, avec lui, là. Ainsi de suite. Vous continuez la prière, si vous mettez la guerre, c'est mettez la guerre. Vous la prière, et puis c'est aussi c'est tout le musique. Amen, alléluia. Là, au fur et à mesure commencer à pécher là. Au fur et à mesure, pécher à parler. Et par exemple, pécher à sortir. Au fur et à mesure, la pêche de guerre. Il a déjà le péché. La terre a si le péché. Elle commence à aller les léger. Et nous continuons à la prière. Seigneur, laisse que nous soyons faits, oui. Nous sommes est toujours oui. Parce que Dieu dit, et là. Et puis la prière sans sortir, et de la reposer. Ainsi de suite. Je sortis. Je allais. Tout aller. L'anneau aller. Vol aller. Amen, voilà aller, tout aller, regarder.
Si nous merci nous sauver, nous sommes ici pour bail, jusqu'à maintenant qu'à manger la vie, c'est ce que l'aime dans chambre tout seul, l'aime dans toilette là tout seul, mais ça m'a fait, moi, esprit démoniaque, qui nous a fait marcher avec moi, Dieu c'est le roi, Dieu c'est le cahier, et puis le Seigneur nous sait, et puis Dieu péché ça, il m'a marché là sur ça, ouais, voilà. Seigneur, et vous côté là, Seigneur, et tout ça, Seigneur, nous sommes qui pour lui, Seigneur, qui est toujours avec la situation, dans les choses, éléments, qui nous péché. Attention, Seigneur, c'est vrai, nous merci parce que nous parlons dans la situation encore pour éliminer le Seigneur, les moyens financiers, pas mariés, les femmes touchées, les femmes moyennes, les femmes qui se posent à Dieu, Seigneur, fais grâce, nous le convertis. Attention là-dedans, c'est bien converti. Ok, Seigneur, merci pour tout ça avec moi, tout péché de l'assemblée, pour te shooter la rue, même sans te comprendre devant nous, Seigneur. Comme nous en passant, qui nous confondent dans le mal élevé, carré, qui est carré, qui est mal élevé. Avec nous, Dieu, qui est carré. L'homme mal élevé, avec ses carrés pour ça. Avec les outils pour ça. Qui est pour la café fierté. Nous sommes directs. Non, mon cher, qui est direct, qui est mal élevé. Non, qui est là, qui n'a qu'à façon de dire, qui n'est pas de la poche, qui doit être pour dire, allez, mon gars. Et non, c'est mal élevé. Mal élevé, il ne faut pas respecter le monde. Ne pas nous blaguer. Si tout est tout est. Le Seigneur de ça, il me dit, ah, mon social, on m'a élevé, et puis là, on m'a élevé. Vous savez, pécheux, la pêche québé, nous sommes sur la rue, la criminelle, on voulait aucun criminel. Si on nous laisse tout ça faire, moi, ça c'est pour la gueule là, ma pêche avec là au pire. C'est comment c'est qu'il a continué de dire, c'est un bon sac criminel encore, Seigneur. On aime que sur ça, n'a pas ça qui est en dedans, péché toi criminel ça. C'est un bon sac criminel en dedans, Seigneur. C'est un ouais, je me là. Et mon Dieu, pour le moment, vous regardez, à passer, il faut un peu se faire après. Ça. Vous avez ça regarder. Vous pouvez regarder l'hôtel. Ils sont envoyés. Il dit l'hôtel, ils sont envoyés. Et comme ça tout. L'eau est péché pour vous ça. Envoyé. Devant les spirituels, comme ça au loup. Ou souhait, avec mon Léa, avec mon Léa, vous n'avez pas dit léger là, vous faut le faire, vous devez le faire. Oui, faut dire que vous le là, quoi? Les gars, c'est les cabots, les talents, les chargés là, les pas de faire les trois chargés, c'est bien ça aussi. L'eau est spirituelle, nous chargons pour ça, on va courir. On va lancer, on va faire un. Il est là, regarde. Qu'est-ce qu'il y a à l'église? Qu'est-ce qu'il y a à l'église?